Kuv yog ib tug kws tshuaj ntsuab nyob rau sab Xam Liam. Nyob zoo, hnub no yog hnub tim 7 lub 2 hlis ntuj xyoo 2020. Zoo sab, kuv yog ib tug kws tshuaj nyob rau lub zog Has Huas, Muas Xam Liam, nyob rau peb lub zog mas nyob peb toj sab ne, nyob Has Huas. Kuv lub npe hu ua Tooj xeem Yaj, nyob rau lub zog Has Huas ne. Kuv a nyuj yog 46 xyoo. Kuv yog ib tug kws tshuaj ntsuab nyob rau sab Xam Liam los yog nyob sab qaum teb nyob rau sab Xam Liam no. Kuv lub laib ua ib tug kws tshuaj ntsuab kuv twb kub mob tau 10 lub xyoo no ne. Xws li kuv tub phu mob zoo li, hom mob zoo li rov qab. Qhov thib ib yog cov kab mob cov tub ntxhais hluas ces sib dleev, kuv tas nws muaj ntau hom, muaj ib hom mas yog muaj kab mob yog khaub ncaws dlawb, muaj ib cov yog kuv tas yog mob muaj tus kab ntag os ib cov na. Muaj ib cov mas hu tas kuv tsis paub hab kuv tsis laib kawm tsis laib paub tab sis kuv phu lug mas hu tas muaj ib cov mas yog vaj kaij, ib cov mas hu tas yog noog nais ntau thiab, ib cov mas hu tas yog muaj ntau ntau hom na, muaj tsib rau hom tag. Ces kuv phu lug mas hu tas kuj zoo coob leej ntau tug. Kuv phu mas cov kws mus phu txug Thaib los yeej muaj, cov mus Nyab Laj los yeej muaj. Phu tsis zoo coj lug kuv phu los puav leej zoo tag nrho lawm hab. Qhov thib ob yog has txug ntawm puv noj ntshaav ne. Hu tas puv noj ntshaav mas kuv kuj khu laib lug lawm coob leej hab. Hu tas nyob rau peb Moob yog tus tsis muaj los haj yam zoo, muaj ces hu tas tuaj nug tau. Qhov thib ob yog puv noj ntshaav ne. Qhov thib peb mas yog has txug ntawm kws kuv khu mob yog mob muaj txeeb zeb ne, has txug qhov thib peb no. Ces ib cov mas yog mob muaj rau ntawm lub, nyob rau ntawm lub zaj zws, ib cov mas nyob rau lub qai tsaum, qai tsaum ntav qai tsaum lab na. Ib cov mas muaj nyob rau ntawm lub siab ne. Mas kuv kuj khu laib ntau leej ntau tug lug kuj tsis laib mus phais mus khu hoo maum. Qhov thib plaub no mas yog has txug qhov ntawm kws khu tus mob uas yog muaj tus poj noj ntshaav los yog tus pob txha noj ntshaav es twb mus khu hoo maum ces puab tas yog tus mob nuav yog ntshaav tsuag, ib hlis mas laib mus txhaj ntshaav ib lwm los kuj khu laib lug hab. Tus qhov thib tsib ntawm nuav mas yog has txug ntawm kws tas yog peb Moob mas hu tas yog mob ncauj plab ne, hu mob ncauj plab, tus Nplog ces hu tas yog kab phuab. Ncauj plab to los yog mob raws nyuv na, peb Nplog lug Nplog has tas las xaib, ces yog hu tas yog kuv kuj khu laib tub si ne. Ces cov kws pib mob lub ncauj plab xwb los kuv yeej khu laib, cov kws twb to lawm los khu laib tub si. Qhov thib rau nuav mas yog kuv khu mob yog mob plab hlau plab hlav na. Peb Moob lug Nplog twb tsis paub tab sis peb Moob yog plab hlau plab hlav mas ua txwv ua paab mas txug tsav qhe uas koj xuas kag ntawm lub plab nws yeej muaj ib qhov hlauv tuaj los yog khov, koj xuas rau qhov ntawd mas nws yeej qu tam sim na. Ces hom li hov los yog hlaav mas hlaav sab ceg txawv sab xus phem na. Hlauv mas yog hlauv sab xus ntawm cov ntsis taav hov huv. Ces hu tas kuv kuj khu laib ntau leej ntau tug lawm, kuv paab txug sav cov ntawd. Ces muaj li ntawd xwb. Tus tsuag hom thib xya nuav mas yog has txug cov kab mob kws mob yag tes yag taw los yog mob os, peb lus Hmoob le mas hu ua tias xab xab, os hov los kuj tu lawm. Tus hom thib yim nuav mas hu tias yog cov puas kuj kws nws mob mob plab mob cuav na, vim las kws has tias yog txoj cev puas kuj na, ces mob mob plab mob cuav ces nws muaj tsis tau miv nyuas ces kuv kuj khu laib muaj miv nyuas, kuj laib coob leej. Kuv kuj khu mob lug laib 10 lub xyoo. Cov mob kws nyob rau txhua txhua lub xeev los yog txhua txhua lub muag, xws li nyob rau muag Tuag los kuj muaj ib leeg, nyob rau kws Xas Lis los kuj muaj ib leeg, nyob rau sab muag Hoos Muag los kuj muaj coob, nyob rau sab muag Xam Tswb, muag Kuaj kuj muaj coob. Kuv kuj khu laib ntau leej los yog puav leej zoo tag nrho. Nyob rau sab Xam Nyuam nuav, peb muag Xam Nyuam nuav los yeej khu laib coob leej coob tug cov mob xws li tus muaj saum toj ntawm no. Xws li tus nqi mas tuaj khu zoo lawm mas nej mam sib tham tuaj rov qab los yog laib. Txuas ntawm kws tas yog tus kws nyob rau lub teb chaws twg los yog nyob rau sab ntuj twg, yog has tas yog yuav xav ntsib kuv ces tuaj txug rau Xam Nyuam ces kuv nyob ntsug dleb li 50 kis lus mev ntawm lub nroog Xam Nyuam na. Ces tuaj txug Xam Nyuam li mam hu xov tooj rau kuv los yeej tau, kuv mam qha txuj kev tuaj. Xws li kuv tus lej xov tooj yog zoo xws li ntawm nuav yog 030465920 na, kuv tus lej xov tooj. Muaj kev nug kev xav paub qhov twg los hu tuaj tau tus lej xov tooj. Kuv muaj lug ntsib mej li nuav.